أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة. Súraye Bakara. Súraye Bakara ibá Modoni. Ibá Modinat mazé nazil óiye. Súraye Bakara ibár cáne nuzul óilde, ibá mazé ayat bicí, dhoilla bodhoilla ayat ókkolor cáne nuzul dhoilla bodhoilla asé, kintu ejmali hísafe eggúa agottú hoói. Ejmali cáne nuzul óilde Súra Bakarar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkat mazé tákite dawot dibar cómot mazé duwá dhaáiyor samna forito, duwá dhaái Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fisáli forito. Eggúa dhaái óilde mucríkin, ar eggúa dhaái óilde butporost, ziín niki but ki goré? Fúze. E duwá dhaái óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fisáli forito. Zehón Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Modinat mazé híjorot gorí giyé, éçe Hozorot Abu Ayyub Ansari rodiyallahu taala anhur górot mazé tákiyoré din Islamor dawotoré cúru goijjé. Yárfore musolman manúic ókkol asté asté Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hotár uore asór óiyoré, dawotor uore asór óiyoré, manúic ókkol din Islamor dairat mazé góla cúru óiye. Zehón din Islamor dairat mazé góla cúru óiye, yárbaade Yuhúd Nasarattún bordac nuaiyér. Tará hoódde ki, manúic híinde nizor elómor zoriya Modinar atrafot mazé, atrafe Modinar mazé ijjot wala boni zargói. Én hoóiyoré, ehón tará sairgúa dhaái Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fisáli hoijjé. Eggúa dhaái óilde Yuhúd, ar eggúa dhaái óilde Isai, yáni Nasara, ar eggúa dhaái óilde mucríkin ókkol, ar eggúa dhaái óilde, ziín niki ki asé, munafek asé, munafek ókkol. Yáni eén hudún manúic ziín niki musolman óiye buli hoiyóre nam diyoré, mani ódde kuffar ókkolor bútore fúañti asé. Musolmanor hañsé aile mogor musolman buli hoó mukórottú, kintu dil taalluk asé dé kuffar ókkol loiyóre, sairgúa dhaái. Yuhúd, Nasara, ar sáde mucríkin ókkolor ziín niki juhula ókkol asé, jahel ókkol asé, tarár fadúri ókkol eriya. Tóile iín tin kisím, ar kisím óilde ó munafek ziín niki musolmanor hañsé aile mogor musolman óiye én hoó, baade kuffaror hañsé zaile mogor añára toó tuáñrar fúañti accílam én dilor sáñte én hoiyóre hoó. E sairgúa dhaái Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fisáli foijjé. Ze októt mane niki manúic ókkol Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dawotor uore, mane dawot kobul goríyoré Islamor dairat mazé dakhil ór hé októt. Tóile e sairgúa dhaái ine manúic ókkolor, yáni musolman ziín niki kolima foríyoré Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore iman ainné, e manúic musolman iínor dilot mazé sairgúa dhaái ine din Islamor babute cúbahat ókkol, cóndo ókkol gólai der dilot mazé. Dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoóiyoré. Hé októt mazé e musolmanor dilot mazé ziín niki cúbahat ókkol, cóndo ókkol gólai der, cók ókkol gólai der, kuffar híine, sairgúa dhaái híine, e cóndo híin zail óibolla bóliyoré Allah taalar hékmotor torfóttu, hékmotor mataátot mazé súra ibá nazil óiye. Táke e sairgúa dhaái iín Islamor ducmon yían zahér óibolla, ar itarár musolmanor dilot mazé ziín niki cóndo ókkol gólai der, e cóndo iín nili zaibólla, iín dur ói zaibólla. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cúru gorír aññí Allar nam loi zibá bicí meherban ar bicí rahám wala. Ar Rahman, behód meherban, Ar Rahim, nehayot rahám wala. Alif Lam Mim, iínoré hurufe mukattaat buli hoó. Alif Lam Mim ziín súra ókkolor cúrut mazé asé, endilla huruf ókkol, iínoré hurufe mukattaat buli hoó. Iínor babute hoi kol asé, baáz ki hoódde iín óilde súrar nam, ar baáz ki hoódde iín sáde eggúa súra céc ónor baade areggúa súra cúru ódde híanor babute tonbih, yáni húciyari. Areggúa noiya gorí súra cúru ór én hoiyóre húciyari dede hurufe mukattaat iínor zoriya. Ar jumhúrir nozdik óilde iínor maana sirif Allaye zane de, ar honókittú iínor elóm nái, iínor elóm. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب, یہ کتاب، لا ريب, کوئی شک نہیں ہے، فيه, اس کتاب میں, kitab ibár mazé honó cók nái. Tóile yiántu kitabottú murad diyán tofsir asé. Baáz mufassirine hoódde kitabottú murad e sura Bokorar age ze ayattún Allar torfóttu nazil goijjé, yáni Suratul Fatiha. Ar baáz ki hoódde kitabottú murad guñça Kuran Córif. لا ريب, honó cók nái, فيه, e kitabor mazé. Yáni e kitabor ziín niki dolil ókkol asé, ziín niki ayat ókkol asé, beggín Allar torfóttu aiccé dé, yíanor mazé honó cók nái. هدى للمتقين, e kitab ibá hedayot wala, hedayot goríbou, rasta dahái dibou, للمتقين, muttaki ókkolóre. Yar baade muttaki háre hoó, Allah taala ódde nizor ayator mazé formar. Muttaki ókkolóre kitab ibáye hedayot dibou. الذين, muttaki hoóde, الذين يؤمنون بالغيب, uá manúic, الذين, uá manúic, zitará niki, يؤمنون, iman raké, biccác raké, بالغيب, gaibor sáñte. Gaibor sáñte, gaibottú murad óilde Allah. Allar sáñte zitará niki iman raké, Allah asé dé yíanor mazé zitará iman raké, itará óilde muttaki. Tóile ek kisím failam muttakir sifot. Ar uggúa óilde, ويقيمون الصلاة. Ar sáñte muttaki uá manúic uá zitará niki kayem goré nomazoré. Kayem edde forát mazé forok. Kintu ويقيمون الصلاة, kayem mani nomazoré kayem goré mani. Ar uggúa asé nomazoré forá, ar uggúa asé nomazoré kayem gorá. Kayem gorá mani zedún forosot mazé, nomazot mazé zedún niki wajib, mane ar sunnot, nowafel asé, beggínor sáñte forón, ibáre hoóde kayem, beggínoré adai gorón. Yar baade forá hoóde ibár mazé beggín no golibó. Cúde tuñí forossán foijjó, eçe sunnotor riayot no goró, yar fore wajifor riayot goijjó, ibáre hoóde forá. Kayem mani yíantu, mane beggínoré golai loiyóre ki gorón, forón, yíanoré hoóde kayem. Tóile am hás mutlokor nisbot. ويقيمون الصلاة, nomazoré kayem goré, ibá yó muttaki. ومما رزقناهم, ar ومن, uá cízot, ما, uá cízottú ziín niki رزقناهم, aññí rizik di manúic híinoré, híinottú ينفقون, ítara hóroc goré. Ítara ki goré? Hóroc goré, yáni Allar rastar mazé de, yáni yíanottú murad óilde zakat, zakat de. Tóile itará yó muttaki. E tin kisímma manúic híinolla bóliyoré hedayot óibo kitab ibá. Tóile tin kisímma manúic híin ki ki? Agottú ki hoiyé dé? هدى للمتقين, hedayot daháibo, yáni rasta daháibo, للمتقين, muttaki ókkolóre. Muttaki hontará? Tin kisím manúic boyan goijjé. الذين يؤمنون بالغيب, uá manúic zitará niki يؤمنون, iman raké, biccác raké, بالغيب, gaibor sáñte, yáni Allar sáñte, Allar uore biccác raké. ويقيمون الصلاة, ar sáñte nomazoré kayem goré, nomazoré foré dé no, cúde direct kayem goré, yáni sunnot nofol iínor riayot goré. Yar baade, ومما رزقناهم ينفقون, ومما, ar uá cízottú ziín niki رزقناهم, aññí rizik di, ítararé háibolla kessú di dé, hínte bútottu ينفقون, ítara hóroc goré, yáni hóssa goré Allar dinot mazé de ítara, yáni zakat de, sodka, fitra wagaira de. Yar baade muttaki háre hoó, والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. والذين, uá manúic zitará niki يؤمنون, iman raké, بما, uá cízor sáñte, uá kitabor sáñte, أنزل إليك, ze kitab, ze cízun, ze ayattún nazel gorá giyé, إليك, ai nobi, tuáñr hañsé. Tuáñr uzu ze kitabbún nazel gorá giyé, ze ayattún nazel gorá giyé, ze kitabbún nazel gorá giyé, ar ze ayattún nazel gorá giyé, iínor sáñte ítara iman raké, biccác raké, ói iín Allar torfóttu ibár hañsé nazel goijjé dé, en hoiyóre biccác raké. وما أنزل من قبلك, ar uá cízor uore ítara iman raké, uá cízor sáñte ítara iman raké, أنزل من قبلك, ziín nazel gorá giyé, من قبلك, tuáñr age, ziín niki, mane, sohife ókkol, ze cóñço cóñço kitab ókkol, boro boro kitab ókkol tuáñr age nazel gorá giyé, e kitab iín beggínor uore yó manúic iíne iman raké. Buzá giyé né ziya? وبالآخرة هم يوقنون. Ar ahérator sáñte, yáni uá din, ze dinot mazé niki Allataala bodola dibo, ze dinot mazé Allataala Sáñza doiyaré sáñza dibou, mane, enam doiyaré, bokcíc doiyaré bokcíc dibou. E din, akérator din, yiánor sáñte هم يوقنون, hítara yakin raké, hítara biccác raké, din yiánoré hítara biccác goré. Tóile ayat ibáttu buzá giyé dé ar kessú maincé din híbaré biccác nogoré. Zetará biccác goré, itará óilde muttaki, e muttaki ólore Allah tabaraka wa taalar ze Kuran ibá asé, e Kuran ibá ayat ókkol iín beggín iín hédayot goríbou manúic ibáre. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.